Muy pero muy buena gente, bienvenidos a mi canal, soy el Fede y esto es Sosa y sus videos. Y hoy estamos en un nuevo video y esta vez les traemos un juego llamado PC Building Simulator. Vamos a estar intentando crear el PC más caro que se pueda comprar en Uruguay. Obviamente que estén las piezas en este juego. Hemos llegado a la conclusión de que puede llegar a costar unos 4.388 dólares, o lo que puede llegar a ser en pesos unos 188.086 pesos. Eso es únicamente para armar la torre del PC. Tenemos que agregarle unos 875 dólares más para el teclado, ratón, la alfombrilla y monitor, lo que vendría a ser los periféricos. Muy bien, vamos a entrar a PC Simulator. Vamos a ir a montaje libre. Aquí estamos en la mesa de trabajo. Podemos ver que el gabinete es un Cooler Master Cosmo C700M, que acá tiene un valor de 589,99 pesos, dólares, perdón. Que vamos a colocarle una Gigabyte Z390 Aorus Pro Wi-Fi de 330 dólares, que aquí no está, pero vamos a ponerle lo más parecido que podamos. Vamos a armar con una ASRock Z390 Stream. No es lo mismo, pero se va a parecer. Ok, el procesador le voy a colocar un Intel Core i9 9900K Coffee Lake, que aquí está a unos 799 dólares. Vamos a buscarlo. 9990K. Adentro. Vamos a ponerle pasta térmica. Eso no calculo el valor, pero más o menos estará a 15 dólares una pasta térmica. Vamos a pasar a la refrigeración. Va a ser una Cooler Master Liquid ML240L RGB de 120 dólares. Vamos por acá, refrigeración. Vamos a colocarla por aquí. Bien, sigamos. Ahora le vamos a agregar las memorias RAM, que van a ser unas T-Force Delta RGB BK 8 GB de R4 a 2666 frecuencia. Vamos a colocar 4 módulos y estos van a costar 60 dólares cada uno. Vamos a poner 4 de estas. Bien, vamos a pasar a la tarjeta de video, que va a ser una Zotac GeForce RTX 280 Ti 11 GB DDR6 Dual Fan, que vale unos 1900 dólares. No tenemos exactamente el mismo modelo, pero vamos a colocar esta Zotac que está por acá. Ahora faltaría algo muy importante, que sea la fuente de alimentación. Estuve viendo una Cooler Master, la Cooler Master 800 Gold, que va por acá abajo. Ahora vamos a colocar, ya que estamos, vamos a colocar las cosas. Muy bien, ahora vamos a estar buscando disco SSD M.2
Vamos a usar el Gigabyte 2280 de 256 GB. Aquí estamos. Vamos a colocarlo aquí mismo. Bien, esta está buena porque viene con un disipador de temperatura para el SSD. Bien, vamos a saltar al SSD SATA, que viene siendo un Patriot Burst SSD de 480 GB. En esta ocasión tiene un precio de 97. El anterior, el M2, eran unos $60. Creo que no lo dije. Vamos a buscar el Patriot. El Patriot de 480, que lo vamos a colocar. A ver dónde es que nos deja. Seguramente acá. Muy bien. Y ahora vamos a meterle un disco duro, un Seagate Barracuda de 4 TB SATA 3 de $138. Este va a ser únicamente para almacenar. Acá. Vamos a el disco duro. Vamos a pasar a instalar los cables, que eso viene con la fuente, así que no hay que contarlo. Se instalar unos cables sobrios. Seguramente vendrían con unos cables negros sin más. Estamos todo pronto por acá. Ahora vamos a terminar de armar el PC. Sí, ahí está. Excelente. Muy bien, vamos a probar el PC. Vamos a darle encendido. Pero no, está. Ok, me faltaba el cable de... Ahora sí. Vamos a ir al escritorio y vamos a instalarle un par de programas. Por ejemplo, el de iluminación. O sea, como se ve, es un festival de luces psicoeléctricas. Está muy bonito el gabinete, sinceramente. Encima que cuesta tan caro, es impagable. Vamos a instalarle el 3D Mark Advanced Edition. Supone que simula una especie de benchmark. Vamos a intentar. Y aparentemente va todo bien. Ok. Tuvo un puntaje de 12.453. Migración gráficos. Prueba de gráficos 82,80 veces.
Prueba CPU 35,68. Muy bien. Se supone que simuló una SOTA Gaming GeForce RTX 280 Ti Upstream Intel Core i9 9900K. Hizo un tiempo de 17,47 segundos. Ok. Me pueden decir si simula bastante bien el juego este. Con alguna resolución nativa de 2560 x 1440. Interesante. Igual la idea no era esta. ¿Qué pasa si hacemos un overclock? Aquí aumentas el voltaje. Te permite hasta un 120%. Aumentamos el reloj del núcleo y reloj de la memoria. Y acá o explota o... ahí está. Realmente ni siquiera este juego te deja hacer esas locuras. Muy bien, gente. Voy a quedar investigando un poco más cómo se juega a esto. Me despido por hoy. Espero que les haya gustado el video. La cagué en lo grande. Tenemos otro PC armado. Y acá tengo otro más. Si tengo algo más acá. Sí, acá tengo un gabinete. Han ido a armar. Bien. Si les gustó el video, denle like, suscríbanse, síganme en Facebook, Instagram, Twitter y próximamente voy a estar streameando en Twitch. Vamos a hacer lo que podamos y chau chau. Díganme si quieren que arme algún PC específico. Hay mucha cosa para hacer en este juego. Vamos a armar algún PC gama baja, gama media, económico. Este sería extremo hasta el momento, hasta que salga la 3060, no sé si va a salir, la 370 y la 380 y la 390 ya están anunciadas. Acá van a costar horriblemente caras. Ya vieron que la 280 Ti vale unos $1900 acá. Este es el lugar más barato. Hay lugares que están por encima de los 2000. Me refiero en Uruguay, por supuesto. Hay otros países que está mucho más barata. Ok, ahora sí me despido. Chau chau. Maldito pantallazo azul.